صباح الخير عليكم. bonjour à tous. ان شاء الله راكم بخير، ان شاء الله نصيبكم بصحتكم ان شاء الله وراكم en bonne santé. J'espère que vous êtes en bonne santé et j'espère que vous allez bien. Je commence toujours par vous remercier évidemment pour tous vos messages encore une fois, pour tous vos encouragements par le monde. Mes compatriotes algériens en Algérie et par le monde entier, alhamdoulilah. يعطيكم الصحة. دوك انا نجيب لكم بالنصائح ونجيب لكم بالوصفات نتاوعي وبلي غوسات نتاوعي وان شاء الله يستفادوكم ان شاء الله باش تتعلموهم وديروهم، ونديكم دائما الحاجه السهله، الحاجه اللي ما ça nécessite pas beaucoup d'ingrédients et beaucoup qui est en plus très très bon. Voilà, j'essaie toujours de faire des choses. Je vais vous montrer la crème citron, ce qu'on appelle en anglais lemon curd, et بالعربية كريمة الليمون. Allez, je vous l'ai fait en 3 langues. Ne me demandez pas plus, hein. Voilà. Donc, je commence par les œufs. Donc, on a 3 œufs. On dit 3 œufs. 3 œufs ولاد الدجاج. Donc, j'ai 3 بيضات، 3 ولاد الدجاج، 3 œufs, 3 eggs. Voilà. Bon, pour l'anglais, je vais pas faire les 3 langues parce que sinon ça va pas. La vidéo va pas être de 15-20 minutes, elle va être de 1 heure. Et donc c'est pas très agréable. Alors, 3 œufs. On a aussi 2 citrons ou alors 120 grammes de citron, pardon. 120 grammes de jus de citron. D'accord? On a زوج قارص ولا نخدم بزاف بالغرام parce que c'est précis. Un peu comme la pâtisserie, il faut vraiment être précis. On aime la précision. Donc 120 grammes, 120 grammes من عصير الليمون. Donc jus de citron. Ensuite, عندي 100 grammes de beurre. Bon, là je mélange comme ça, j'aime bien parce que ça descend. 100 grammes de beurre fondu. 100 grammes تاع زبدة دايبة. علاش؟ donc vous allez voir après la recette. Maintenant je préfère كان يحطوها directement من انا je préfère تكون دايبه باش تتخلط مليح. Je préfère que ça soit fondu pour que ça se mélange très très bien. Vous savez qu'en Irlande on est le meilleur producteur de beurre au monde. Le Irish butter is the best. C'est le meilleur. Donc ça c'est le côté chauvin des Irlandais. Enfin j'adore. Mais c'est vrai, je vous cache pas, il est juste excellent. Leur beurre, leur lait, leur agneau, leur bœuf, ils sont connus les Irlandais. C'est vraiment, on a beaucoup de chance, vraiment. Donc on a 100 grammes de beurre, 100 grammes تاع زبدة دايبة، مغرفة كبيرة تاع مايزينا، une cuillère à soupe de maïzena. Voilà, et on a tout. On a les œufs, le sucre, la maïzena, le jus de citron et le beurre. باش نبداو, très important, toujours avec les œufs. comme تشوفوا يا اخي، نبعد هكذا باش تشوفوا مليح هكذاك. voilà. et السكر هكذاك، السكر ونخلط مليح، نخلطوا هكذا à peu près 1 minute. Donc j'ai mélangé le sucre et les œufs. واش نزيد le citron. le citron. عصير الليمون. عصير الليمون. نخلط شويه ماشي نخلطو نورمال هكذاك. واش نزيد الزبده. الزبده هكذاك، زبده دايبه يا اخي، زيدوا زبده دايبه هكذاك ونخلط.
سهله فريمون سي تري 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 فاسيل. راكم شفتوا ما كاينش بزاف لي زانغريديون وتجيكم واحد لا كريم واش نقول لكم شهي شهي شهي. Elle est très facile, il n'y a pas beaucoup d'ingrédients et vous aurez une crème juste excellente. Un conseil, cette crème vous pouvez l'utiliser dans les dans les bûches, dans les roulés au citron. Ça c'est ce que je fais dans les roulés. comme je c'est une crème dans les cupcakes au citron. Au citron, les tartelettes. Ah oui, les tartelettes, les tartes au citron. Elle est juste... surtout le citron terna, celles qui sont en Algérie, ceux qui sont en Algérie, parce que j'oublie encore les hommes, je vais me faire gronder. En particulier par mon oncle qui habite en Suisse, je l'embrasse très très fort. Je l'embrasse très très fort. À mon jeune oncle qui habite en Suisse, il me suit. Donc, يطيب ما شاء الله عليه. يطيب يدير لي gâteaux, يدير حتى المحاجب. Voilà. En parenthèse, il est célibataire. Je fais une petite pub pour lui. بغي يضحك عليا. بغي يعيط لي. كما يقول لي كل صباح كيفاش يقول هذيك المعنى؟ والله نسيت. كل صباح نسيت. خلاص نسيت المعاني انايا كنسمع المعاني ننسى. كل صباح صنعاء. فوالا هاي خلاص ما عنديش انكور ايزايمر الحمد لله. فوالا راني خلطت الزبده، خلطوها مليح الزبده. راني خلطت الزبده. واش نزيد بارد في بارد لا مايزينا. علاش؟ باش لا مايزينا غربلوها لا مايزينا faut la tamiser. La maïzena, il faut la tamiser. Je mets du froid, avec du froid, il faut tamiser et vous mélangez pour qu'il n'y ait pas de grumeaux. بارد في بارد باش ما يكونش عندكم les grumeaux. Même quand vous avez des grumeaux, ce n'est pas trop grave. Il y a une technique, vraiment. Mais normalement, si vous les tamisez et si vous mélangez bien, il n'y aura pas de grumeaux. Voilà. Il faut que ça soit froid dans le froid. Et après, je mets tout dans une casserole et je chauffe jusqu'à ce que ça s'épaississe. Voilà, c'est tout ce que je voulais vous montrer. Donc là, je vous montre le lemon curd au citron. Je vais vous montrer après comment on fait le sirop au citron pour imbiber vos gâteaux, vos génoises, vos gâteaux que vous faites moscocho, les biscuits, enfin pour imbiber vos... Voilà, chauffe. Mais cache, il n'y a pas de grumeaux. واش ندير دركا؟ ندير كلش في لاكاسرول ديالي. هاي ليك ندير كلش في كاسرونه. راكم تشوفوا نقرب لكم هكذاك. الوغ انا جو بريفير ندير ماشي ديريكتومون في لاكاسرول باسكو ندير جو بريفير دون ان بول هكذا ولا ريسيبيون ولا باش تخلطوا بيان لي زانغريديون باش هكذاك ما تخلطوهم بيان باسكو لاكاسرول تقدر تعذبكم شويه. Mais je préfère un récipient pour que vous mélangez bien, pour que vous n'allez pas un peu galérer avec... voilà. Donc, je mets tout sur le feu ونوريلكم كيفاش خاص يكون لا كريم تاعكم كيفاش راح تكون. اوكي نحط كلش فوق النار ونولي لكم باش نوريلكم كيفاش الكريمه تاعكم تولي الوصفه كيفاش تولي لا تكستور. فوالا اوكي ونولي لكم. دونك نميكسيها لكم وشوفوا كيفاش نديرو. هايليك لا كريم ديالي. شوفوا كيفاش كانت. شفتوا كيفاش كانت. شوفوا كيفاش تولي. شوف ريغاردي هادي ريغاردي جيسبر كو فو فوايي بيان. شوفوا شحال تولي هايله رطبه. هادي فوق فو غاتو فو تارتوليت فو تارتو سيترون واش نقول لكم بارتو دون فو غاتو. خلوها تبرد برك. دونك نوريلكم كيفاش نديرو. يفو لا كوفرير او كونتاكت باش ما نديرلكمش هذيك القشره من الفوق.
Et voilà, et vous avez votre crème, votre lemon curd, votre crème au citron, et عندكم donc كريمة الليمون. هذه هي هكذاك. وان شاء الله استفدتوا من هاد الوصفة هكذاك. دونك واش ندير؟ نغطيها et je couvre au contact. Et je couvre au contact. نكوفريها نغطيها على الكريمة. علاش؟ باش هذيك القشره ما تدرناش القشره اللي من الفوق، ما تدرناش القشره، ونخليوها تبرد قبل. الوغ بور لي تارت او سيترون تقدروا ديريها سي انكور ميو. الوغ سا سي اون استوس تانيك. اون تارت او سيترون تقدروا ديروها ديريكتومون سور لا تارت او سيترون ولا لي تارتوليت باش يجيوكم اونيفي، باش يجيوكم ليس. Vous pouvez la mettre directement sur la crème mixée quand vous finissez de la mixer, vous la mettez directement sur votre pâte de tarte au citron ou tartelette pour que ça soit unifié. باش يكون كاع في مستوى واحد وتجي روعة avec magnifique avec la brillance. Ça c'est une astuce. Hein. Anna, je le fais, ça marche très très bien. Peut-être qu'il y en a qui vont dire non, Anna, ça marche. Donc, et c'est pas de maintenant, c'est depuis de quelques années. Donc voilà. هذه نخليها باسكو هذا نسحقها بور لو غاتو اللي درناه تاع لا جينواز وتشوفوا كيفاش. دروك qu'est-ce qu'on va faire? On va faire le sirop qui est très facile, le sirop au citron pour imbiber les génoises. راني وليت لكم مع دركا واش راح نديرو؟ راح نديرو لو سيرو au citron pour imbiber les génoises كيما قلت لكم. Donc on va faire le sirop citron. واش عندي 150 g de sucre et 150 g de jus de citron, d'accord. Bien sûr كي تعصروا اللي نتاعكم صفيوه، d'accord، ما تخليولوش هذاك صفيو كلش وديروا 150 غرام تاع الجو ديالكم. نبدا دائما بالجو. علاش ما نبداش بالسكر؟ باش السكر من تحت ما يلصقش، باش ما يوليليش كراميل، فهمتوا؟ واش ندير؟ نحط السكر، نحط الجو، نحط السكر، فوالا، ونخلط هكذاك. نخلط شويه برك باش يذوب شويه، ونحطو فوق النار. نخليه جو لا شوفي هكذاك 5 مينوت، ماشي باش تغليوه يولي كراميل، نو جوست لو شوفي pour que le sucre se dissout complètement. سخنوه برك، ما تغليوهش، سخنوه برك باش هذيك السكر كاع يذوب. اوكي هكذا. دوك نحطو فوق النار. لا بروشين فوا عبالكم حبيت نشري جوستومون ما عنديش باسكو اشاك فوا نروح مورايا لا غازيني ونجيب لا كاميرا فيها بير دو طون، فيها ادب شويه. ولا يفوا افوار دو تيليفون. انا ما عنديش دو تيليفون، عندي واحد بركه في واحد. واش ندير بزوجه؟ واش ندير؟ نروح نشري هذاك بور شوفي اندكسيون، هذوك لي بورطابل نحطهم فوق لا طابل هكذا قدامكم، نطيب لكم قدامكم، تشوفوا كلش قدامكم. شفتو في الحانوت قلت نشريه، مي درك راني نخمم دوك نشريه خلاص. قلت au début نستنى شويه، لا عندي بزاف لي زابوني نشريه باسكو ça fait des frais quand même. Si je continue YouTube on est grâce à vous. قلت نشريه دوك خلاص عودت نشري. دونك هذا شوفوا ولا ديجا بدا. باش ندوب كاع السكر نحطو فوق النار 5 مينوت بوتي فو، ما تغليوهش باسكو يفو ليسي شوفي. كي تشوفوا كلش داب وكي تحلكم ما بقاش هذيك التغزغيز تاع الاخر، حبسولو وخليوه يبرد، داكور. يفو ليسي refroidir pour imbiber vos gâteaux. Il faut laisser refroidir le sirop. À tout de suite. هاني وليت لكم. دونك شوفوا مازالوا هكذا. شوفوا هاوليك داب كلش. شفتوا كيفاش كان بيض؟ دركا داب. نوري لكم كيفاش ولا ترونسبارون هكذاك السيرو. هاوليك فهمتوا؟ شفتوا هكذاك ترونسبارون. شوف il est transparent. On voit bien qu'il est transparent. Donc c'est juste chauffer. Ne faites pas bouillir. C'est juste le chauffer et c'est bon. Alors moi je le mets هنا، نحطوه هنا دركا ونخليه يبرد. فوالا ها شوفوا شحال ترونسبارون هكذاك. تعالوا تشوفوا du bruit transparent et je le laisse refroidir. Le sirop il est prêt.
C'est facile, c'est rapide, la crème, le sirop, c'est prêt pour vos gâteaux, vos génoises. دونك شوفوا السيرو تاعي خلاص ها وجدت. ما عندي نبقيكم على خير ان شاء الله. ان شاء الله نصيبكم على رعاية الله. يعطيكم الصحة. نبقيكم على خير ونقول لكم ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله très bientôt في فيديو واحد اخرى تاع الجاتو où je vais vous avoir. Il y aura que des surprises inchallah. Et vous allez être les champions. Je vais aussi vous faire bien sûr des choses salées, pas que du sucré. Donc restez connectés, restez abonnés. Je vous embrasse très fort. Bismillah alaikum et à très bientôt.